Pemirsa, Pura Puser ring Jagat merupakan salah satu pura sad kahyangan yang diyakini sebagai pura tertua di Bali. Selain memiliki berbagai keunikan, pura yang terletak di Desa Pejeng, Kecamatan Tampaksiring, Gianyar ini merupakan titik nol atau titik tengah Pulau Bali dan menjadi pusat pemerintahan Bali kuno. Pura Puser ring Jagat yang terletak di Desa Adat Jero Kuta Pejeng, Kecamatan Tampaksiring, Gianyar, merupakan salah satu pura sad kahyangan di Bali. Puser ring Jagat memiliki arti pusat dunia. Pura Puser ring Jagat merupakan pura sad kahyangan yang letaknya berada di titik tengah Pulau Bali dan dulunya menjadi pusat pemerintahan Bali kuno. Jero Mangku Pura Puser ring Jagat Déwa Ngakan Putu Bagiana mengatakan, berdasarkan berbagai lontar yang telah dibacanya, tidak ada yang menyebutkan tahun didirikannya Pura Puser ring Jagat. Kendati demikian, diketahui bahwa Pura Puser ring Jagat merupakan pura tertua di Bali. Lokasi berdirinya Pura Puser ring Jagat merupakan titik tengah atau poros Pulau Bali dan pusat pemerintahan Kerajaan Bali kuno. Dalam lontar Kusuma Dewa, pura ini dipercaya menjadi tempat pertapaan dari Batara Amangkurat. Kata pusering memiliki arti pusat atau tengah-tengah, sedangkan jagat memiliki arti dunia, sehingga Pura Puser ring Jagat jika diartikan menjadi pura yang terletak di tengah-tengah dunia, yang juga diyakini sebagai pusat samudra atau pusering tasik. Parindik Ida Betara Sati Ratu Agung Jagat, Ida sampun kaloptah dari enam pura Ida Sad Kahyangan. Dados Ida malinggih paling tengah. Dados pura puser pusat ing ring tengah jagat. Dados Ida wénten ring tengah-tengah jagat Bali. Nénten Bali, Indonesia, taler dunia. Niki sampun titik nolnya Bali, titik nolnya Indonesia, dunia wénten niki ring Pura Puser ring Jagat. Santukan rika ring kaler kangin nika wénten ring pajogan Ida, rika sampun titik nolnya Bali, titik nolnya Indonesia, dunia, rika wénten ring pajogan Ida Ratu Agung Jagat. Taler Ida Ratu Agung Jagat, Ida sampun taler kapundut antuk Bapak Gubernur untuk mewakili Provinsi Bali, Ida sampun malinggih rika ring Ibu Kota Nusantara, ring Kalimantan Timur. Dados jatu sareng titian Ida sampun kapundut rika malinggih mangkin wénten ring IKN. Dados Pura Puser ring Jagat niki titiang uningang niki wénten ring Désa Pejeng niki kempon antuk petang banjar. Yaitu Banjar Pande, Banjar Puseh, Banjar Guliang, taler Banjar Lingkaran. Dados ring piodalan Ida, dados kempon sareng duang banjar. Dados setiap piodalan ring Purnama Karo, dados polih setahun, dados 2 tahun, dados sekali polih ngayah riki ring ngaturan piodalan. Dados Pura Puser ring Jagat niki titiang uningang taler pura yang tertua, taler pusat kerajaan Bali kuno niki wénten ring Pura Puser ring Jagat. Dados Pura Puser ring Jagat niki titiang uningang mangkin santukan Ida sampun malinggih akéh damuh panjak Ida sané jagi luar Bali, misalnya meneng ring Jakarta, meneng ring Kalimantan, ring Lampung, akéh sampun uning. Taler Ida Ratu Agung Jagat, Ida taler sampun malinggih ring Kalimantan Timur, dados pusernya jagat wénten riki ring Désa Pejeng. Selain diyakini sebagai pura tertua di Bali, pura ini juga memiliki berbagai keunikan. Jero Mangku Pura Puser ring Jagat Déwa Ngakan Putu Bagiana menjelaskan, di Pura Puser ring Jagat terdapat upacara mapakelem Telaga Maya setiap pujawali atau piodalan pada Purnama Sasih Karo. Selain itu, di areal utama Mandala Pura Puser ring Jagat terdapat pelinggih yang disebut Palinggih Sangku Sudamala sebagai tempat pelukatan atau memohon tamba bagi umat yang sakit atau kegeringan. Terdapat pula Pelinggih Purusa Pradana sebagai tempat memohon keturunan, sehingga Pura Puser ring Jagat dikatakan sebagai awal kehidupan. Dados Pura Puser ring Jagat niki titiang uningang niki ring pelinggih-pelinggih Ida ring Hyang Ratu Agung Jagat, akéh sira uning bénjang pungkur. Polih tangkil mangda kuningan pelinggih Ida niki ring Hyang Ratu Agung Jagat. Titiang uningang saking sisi kelod sané matedung putih nika pelinggih Ida Ratu Sang Hyang Segara, Ida wénten ring lautan ring Baruna. Santukan Ida Betara Sati Ratu Agung Jagat, Ida Siwa. Dados Siwa marebut tirta merta ring dasar laut, dados kamenangan antuk Ida Betara Siwa. Dados tirta sané kamenangan antuk Ida Betara Siwa, Ida malinggih rika ring genah Ida Ratu Sangku Sudamala. Dados Ida malinggih rika kanggen nglukat damuh panjak Ida sane kageringan. Nah, nika palinggih Ida sane matedung putih kuning, palinggih Ida Ratu Agung, Ida mapraga barong landung. Santukan Ida Ratu Majagat wenten taler kaitan ring Dalem Balingkang. Nika Kang Ching Wi Cina, nika wenten Ida Cina Ida. Nika gedong kelod sane merah Ida Brahma, nika sane ring ajeng gedong nika gedong Purusa Perdana, Ida mapraga lingga yoni, genah damuh panjak Ida, nenten madue pratisandana, nika nunas ring Ratu Purusa Perdana. Nenten Ida mapaica ring panjak Bali agama Hindu. Riki ring Pasamuan Agung genah Ida katuran puja wali, riki ring puja wali Ida ring setaun ring Purnama Karo, ring sepen Ida ring 6 bulan ring Ngarkasih Medang Sia. Dados Ida katuran puja wali ping kalih. Dados usan Ida katuran puja wali ring piodalan Ida ring setaun nika ring Purnama Karo, usan Ida kamargiang rika pakelem bebek putih kalih rika ring Telaga Manya. Nika wenten telaga, santukan ten kelihatan toyane nika Telaga Manya. Dados kamargiang pakelem bebek putih kalih rika, sadnya sane katur ring pakelem niki benjangnya sampun medal rika ring Dalem Ped. Santukan Ida Ratu Majagat wenten kaitan taler ring Dalem Ped. Nika gedong Ida sane alit nika nggih. Nah, nika dados Ida Ratu Majagat, Ida mayoga rika ring kaler kangin ring titik nolnya Bali taler puser jagat nika wenten ring payogan Ida, Ida maprabawa Siwa Amangkurat. Dados Amangkurat Ida kapamerintahan. Dados damuh panjak Ida sane makarya ring pamerintahan, ring swasta, ring napi drika nunas pamargi, punapi margiang ayah-ayahan terutama ring pamerintahan Provinsi Bali, taler ring pusat sampun akeh tangkil nunas pamargi mangda becik ngayah ring pamerintahan. Sukma Bali TV.